Swrang sal horo khoroksa borokni Samsung mobile achomsa pekhagwi thangmani koktwma patimung Udaipur Khilpara CNG station o kisa chabai kaisa kotor patimungni yakni katikha amchaini lukurok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha sangrung sal horo hana nungya mungwi khoroksa borokni Samsung mobile phone pocket bisingo tongmani jorao achomsa tungwi hogo ongkhormani nugwi hana nungya a mobile phone no tikhlai tubumani kisani yagulono mobile pekhagwi thangkha hwnwi patimungo tongnai amchaini lukurok sakha. CNG station o abai patimung patimani bai kaisa kotor patimung patikhamo hwnwi. Kisa chabai kaisa kotor patimungni yakni katikha. এটা আমার Samsung mobile, পকেটের মাঝে, মানে, হ্যাঁ। মুহূর্ত আছে দেখছি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাড়াতাড়ি রাস্তা ফালাইছি আর কি। এই যে পুরা মোবাইলটা একদম খুঁজে গেছে, স্যামসাং কোম্পানির মোবাইল। ও, এটা কি মানে পুরা মোবাইল অটোমেটিক হয়ে গেছে? অটোমেটিক, অটোমেটিক, পকেটের মাঝে ধুমা আরম্ভ হয়েছে। ও, আচ্ছা। এই যে পুরা খুঁজে গেছে মোবাইল। ও, এটা অটোমেটিক না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা আপনার নাম? আমার নাম হান্নান মিয়া। এটা কোন জায়গা এটা? এটা খিলপাড়া সিএনজি সামনে। আচ্ছা, আচ্ছা। Phiyaba tamoni bagwi abai achomsa pekhakna khlaikha a mobile phone abono twiwi mungsa saimanya kho. Technical errors, battery short circuit, haiya khe ba overheating ni possibilities wngwi mano hwnwi khakamung. A patimungni yagulo saktarwi mobile phone use khlainani bagwi sakha amchaini lukurok. Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang.